Sen beni görmeden yapamıyorsun herhalde. Hep okulun oralardasın. Ne yapayım? Benim de zaafım mı diyelim. Ya ben bir şeyler içmek için geldim buraya aslında da. Bana müsaade. Yok hayır beraber yani bugün beraber takılalım diye geldim. Benim odamdaki duvara boyayacaksınız. Ama bakalım bahsettiğiniz kadar yaratıcı mısınız? Hadi madem. Yani kolay duruyor aslında biliyor musunuz? Ha, geldin o zaman yedim. Şimdi başlamışsınız siz, ben bozmayayım sizin yaptığınızı. Hem resimde hata yoktur. Yorum vardır. Vay be, sanat deyince de siz. Şu orada çok boş kalmamış mı? Hı. Bir tane gezegen patlatın oraya ya. Emredersiniz. Başka paşam, başka ne istersin? Hayır, çok oldu. Biraz daha Halledeceğim. çok oldu. Bir de bize laf ediyorsun kolay diye. Gel göster o zaman nasıl oluyor. Yardımcı ol. Nasıl oluyor? Doğru mu? Kafanı çek. Anneme göstereceğim. O burada olduğumuzu bilmiyor. Bir noktada söylememiz gerekecek değil mi? Yavaş yavaş, alıştıra alıştıra. Ama şimdi hızlı hızlı yoksa yakalanacağız.